resevwar o nom de Zezi. Praise the Lord, praise the Lord. Rekonet le Saint-Esprit au milieu de nous. Les nou apresie laprezans du Saint-Esprit, parski se le Saint-Esprit ki fer nou konpran laparol de Die, ki fer nou pres laparol, ki ed nou pou prese, e sirtou pou konpran. E non selman zot pou tann mo lavwa, me zot pou tann osi lavwa du Saint-Esprit dan zot leker, ki pou koz avek zot enn parol, ki pou donn zot enn bann repons a bann kestion ki zot ti pe poz zot, pou fer zot trouv bann semin, mem pou donn zot bann vizion. Alor, li pa enn reynion, nou pa pe al enn reynion ordiner, nou pe al ekout enn kikenn, enn politik, enn sipa kwa, enn konferans. Non, non. Se Die ki o milie de nou e nou bizin konsian de sela. Ninport ki sitiasion ki ou ete, kan enn moun vinn la premie fwa, Bondie kontan ou. E atann li pou koz ar ou, atann, toultan atann enn repons, atann enn parol de lapar du Seigneur. Au nom de Jésus, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yes. Donk, dan sa dernie tan, nou koz sur lafaver de Die e nou koz sur benediksion de Die e nou pou koz, anfet, li rezime an sa, lagras, nou pe viv dan letan de lagras. E nou pou trouv pou ena enn intansifikasion de lagras de Die vizavi lepep de Die. Zot pe sezi mwa la? E nou bizin, natirelman, Bondie pa pou fer nanye si fode nou koopere avek li. E dan Amos, li dir, de pa pou kapav mars ansam, fode zot tom an akor. Savedir, Bondie anvi, li kapav anvi fer kiksoz pou nou, me nou bizin akor avek sa. Nou bizin koumsi donn li permision pou fer sa, si mo kapav dir dan enn fason. E pli nou tann li, pli nou lafwa ladan devlope. E pa devlop sa latitid ki zot pe tann mem mesaz. E si mwa mo pe prese, savedir, zot pou konn inpe, zot koumans konn inpe mo fason prese, mo fason dir, me pa dir mo'nn tande sa. Parski ou pou ferm ou mem a sa, seki Bondie pe dir. Parski seki nou pe tande la, nou bizin kontign tann sa. Zot pe konpran mwa la? Li pa enn zafer mo'nn tande enn kou fini. Parski defwa, nou bizin kontign tande parski li spiritiel sa parol la. Laparol lespri e vi. Lakoz sa ki nou bizin kontign tann sa. E ariv enn moman, letan nou melanz nou lafwa avek seki nou pe tande, nou pou trouv, nou koumans trouve o milie de nou la. E zot pou trouv lafaver de Die dan enn pli gran dimansion dan zot lavi. Atann sa, li siprem, zot tou dir siprem benediksion. Makarios. Pou bann seki nouvo, makarios sa vedir siprem benediksion, hein. Li pa enn nouvo portab ki'nn fek sorti. Me kan makarios pou vinn lor zot, dimoun pou trouve. Dimoun pou dir, Bondie inn beni zot. Bann kiksoz pou akselere dan zot lavi. E deza, ena boukou zot pe deza trouv li. E li pou kontiniel, li pou kontinielman, li pou afekte nou fizikman mem. Ou fizikman mem nou pou afekte. Fizikman, mo dir dan enn bon fason. Ou pe sezi mwa la? Ou fizik, ou finans, ou kote sosial, ou travay, tou pou afekte avek sa. Ou zanfan, tou zafer. Parski se Bondie ki pe manifeste limem. Bondie pe anvi beni ou. Bondie, ofet sa bann mo ki nou servi, beni, et cetera la, kan nou pe dir sa bann mo la, met pwa ladan. Zot pe sezi mwa la? Parski dimoun dan legliz, zot dir, "Ah, Bondie beni twa, Bondie beni twa." Wi, nou pe dir sa, me li pa bann mo sinp sa. Zot pe sezi mwa la? Kan mo dir, "Bondie beni twa," letan to sorti la, kiksoz bizin pase dan to lavi. Zot pe sezi la? Nou dir sa bann mo la, e nou perdi zot pwisans. E dan sa letan la, Bondie pe fer nou rapel ki sa bann mo la ena pouvwar sa. Parski Bondie avek parol, li'nn kre, pa ti ena lalimier, ti ena teneb, zis inn dir. Savedir, zot pe konpran la? Savedir, kouma mo dir sa? Repran konsians de la pwisans de la benediksion. Zot avek mwa la? Parski zot dan legliz lontan, zot pou tande sa mo la, kouma to dir, "Bondie beni twa, ser." Bon, be, non, pa, reranim zot mem avek sa. Kan zot pe dir sa, dir sa avek purpose, dir sa avek fwa. E mo dir zot beni zot zanfan toulezour, servi sa pwisans de benediksion la. Li pli for ki sertifika, ki tou zafer sa. Li pli for ki koneksion, benediksion. E ansam avek benediksion, nou ena lafaver de Die. Zot tou dir lafaver de Die. Met lame zot lor figir, dir, "Lafaver de Die dan mo figir." Met lame lor zot latet, dir, "Lame de Die lor mwa." Praise the Lord. Alelouya. Li sinp, bann sinp aksion, me si zot met lafwa ladan, zot pou trouv diferans. Zot pe sezi mwa la? Praise God, praise God, praise God. Nou ena lafaver, lagras, labonte de Die. E kouma mo pe dir zot, mo ena makarios. Mo pe dir sa bann mo la, pou ki nou pran konsians. Donk, mo ti kapav dir zot benediksion mem, me mo bizin lir makarios parski sa kre enn konsians. Zot pe sezi mwa la? Mo dir, ki ete sa makarios sa? Lefe ki nou pe dimann nou ki ete sa, li revey nou konsians a sela. E nou pou trouv li manifeste dan nou lavi. Makarios, sa ve dir siprem benediksion. Sa ve dir atann sa kalite benediksion la vinn lor zot. Zot pe sezi mwa la, atann, expect, aspir sa, pourswiv sa, parski li nou porsion sa. Zezi finn fini mor. Zot pe sezi mwa la. E Labib dir koumsa, Timote, Bondie dir, lapot Pol dir avek Timote, sois fort dans la grâce Bondie. Ki li pe dir li? Servi lavantaz de sa gras la. To pe servi, to ena li, to ena biye 2000 dan to sak, to pe ale, to pe al demann sarite, to pe sezi la. Li pe dir servi. To ena loto, to ena to lisans, tou, to pe marse, Natasha. Pran to loto, roule. To pa pe deklare twa. To ena li. Me li pe dir nou servi lagras Bondie. Nou tou dir mo servi lagras Bondie. Mo ena lavantaz avek lagras Bondie. Zot pe sezi mwa la. Nou pran bann paran de nou zenerasion. Nou koumanse avek difikilte, boukou dantre zot. Me nou bann zanfan pa'nn koumans parey. Zot pe sezi mwa la. Zot ena lavantaz. Sonia pa ti travay, me li pa ti parey kouma dir mank manze, kouma dir. Zot pe sezi mwa la. Sa ve dir, ena enn lavantaz. So mama, so papa la, donn li, mem li bizin pocket money. Anfin, so pocket money inpe for, mo krwar sa. Me li ena lavantaz la, li pa bizin akoz li pa pe travay, kouma dir, li prive, li pena nanye, li sek, li non. Li ena lavantaz, li ena bann paran. Sa ve dir, li pe servi sa lavantaz la. Me Bondie pe dir nou servi so lavantaz de sa gras la. Ou pa bizin res par deryer, kouma dir, priv, ou pena nanye, ou, non, non, servi sa lavantaz la. Ou pe sezi mwa la. Li met sa a nou dispozision la. Nou bizin servi sa lavantaz la. Sa ve dir nou bizin pran. Dan Ebre sapit 4, verse 12, dan Labib anplifie, mo lir li direkteman parski li telman zoli. Ebre sapit 4, le verse 12. Non, pa 12, le verse 16. Mo pe dir sa bann zafer la pou nou. Wi, li dir koumsa, li dir, les nou fearlessly and confidently. Sa ve dir pa bizin per. Fearlessly ve dir nou pa per, pa pros de Die, e avek konfians, vinn devan le trone de la gras pou obtenir faver ki nou pa merite e pou resevwar lagras pou nou bann failures, nou bann fanaz. Sa ve dir mem si ou fane, ou fer kiksoz ki pa bon, ou gagn drwa gagn sa lagras la. Ou pe sezi mwa, bon, mo pa pe dir zot al fer seki zot anvi, et cetera. Kouma mo dir zot, ou enn kretien, ou kone. Me mem si inn arive, ou fer kiksoz ki pa bon, ou fer erer, parski bann dimoun dir koumsa, dan lemond, bann seki krwar, bann seki priye, tousala, zot dir koumsa, be kan ou fer erer, Bondie pa pou azir. Manti. E boukou kretien osi krwar sa. Parski li dir koumsa, Bondie pa pini twa. Nou pa dan sezon Bondie pini. Boukou kretien krwar sa. Ou fer kiksoz pa bon, Bondie pini twa. Me pa nou Bondie an tou le ka sa. Bondie pardonn twa, li pa pini twa. Nou bizin tir sa dan nou latet. Nou krwar Bondie pini nou. Lerla enn deklar enn kretien, se pa enn fane, enn fer li bon. Bondie pini li. Me non, to pa pe konpran ditou. Bondie pa pini twa. Bon, ena konsekans, me sa konsekans la, si to konn lagras de Die, li kapav sorti lor twa. Mo trouv tou konsekans de bann erer sorti lor zot. Tou konsekans de bann pese sorti lor zot o nom de Zezi Kris de Nazaret. Parski nou viv dan lagras. Zot pe sezi mwa la. Nou pa bizin, la, ki Labib dir dan Izai 53? Pinision ki ti bizin vinn lor nou, Zezi inn pran. Sa ve dir, si enn kikenn ti pe, mo pa kone ki kiksoz linn fer pa bon, mo pa le dir bann kiksoz pankor, parski kan mo ouver mo labous, mo dir enn zafer, li pou direkteman enn dimoun, mo pa al koz enn dimoun omilie lezot la. Alor, ninport ki zafer ki li kapav vinn fer, ki bann dimoun pe panse, kouma dir, li pe pey konsekans la, dan Izai 52, 53, nou trouv sa. Zezi, li dir, Bondie, li fer plezir Bondie pou pini Zezi. Lir li, zot pou trouve. Kouma dir, li pini Zezi. Kifer li pini Zezi? Se ou pinision, mo pinision ki li met lor li. Kanmem ki kalite, mo pa kone ki ou kapav vinn fer. Mem si bann dimoun pe pwint ou ledwa, kapav vremem to'nn fer li, pa kas latet, Zezi Kris inn pran to pinision. Samem bonn nouvel la sa. To pa bizin res dan kondanasion. To pa bizin res dan, ayo, mo pa pou kapav apros avek de Die. Non, li pe dir koumsa, apros avek Die, pa bizin gagn per. Pran, anfet, li pa dir pa demande, li pa kouma dir, mo pe demande, non. Pran seki to bizin avek asirans. Ki gras to bizin? To lakaz termine, to lasante, to fwaye restore, pran sa gras la avek asirans. To pe sezirman dir, fearlessly and confidently, apros avek Die, pran lagras ki to bizin. Nou pe viv dan sa sezon la. To pe sezirman la. Li pa, sipa to fet vini, sipa lot la la 10 an, non, non, non. Lagras li la. Nou tou, kanmem nou fer 20 an, 30 an, nou tou pa merite pou gagn sa. Me selman lagras Bondie inn vini. To pe sezirman, li pa par nou zefor, li par seki Zezi inn fer. Natirelman, plis nou konn laparol de Die, plis nou fellowship avek le Saint-Esprit, nou pli kapav zwir set gras. Me lagras, li pou tou. Me souvan, defwa, lekontrer ki arive. Bann nouvo, pli trouv lagras Bondie ki bann ansien. Fode pa li ainsi. To pe sezirman la. Touzour apiy nou, pa seki nou pe fer, nou bizin fer lebonn zev. Kontign fer lebonn zev, ede, gagn zam, priye, zene, fer tou sa bann zafer la, me pa apiy lor la. Apiy nou, se seki Zezi inn fer. Epi dan Som 102, verse 14, li dir koumsa, nou rant dan sezon lagras. Mazinn sa bien, met sa bien lwin. Nou dan so sezon la. Parey kouma sezon fer fre, nou sorti, nou pe vinn rant dan sezon so, ou bizin pa abiy parey. Si ou ankor pe met enn gro palto, bann dimoun dir, be, ki pe ariv ou, ou ankor pe met gro palto, ou ankor pe servi kwet, sezon inn sanze. Savedir nou viv dan enn sezon kot lagras de Die vinn lor nou. E atann ki lagras de Die vinn lor zot. To pe sezirman la, parey kouma matant pe dir mwa so frizider pe ranpli, li bizin koumsa mem. Ou kont an bank bizin beni. Li pa, si avan li pa ti koumsa, koumans konfes sa la, dir lagras de Die lor mo kont an bank. Ah, zis pa interese, selman roul enn bwat dimoun, mo osi, ki pli interese avek sa. To pe sezi la. Li pa vinn, se pa nou bizin travay, nou bizin gagn lotri, non. Lagras Bondie pou fer li, Bondie pou kone kouma pou fer sa vini li. Kan enn matant to'nn bliye, matant la pou dir, "Ah, yo, mo pe pran Jennifer." Mo krwar mo fer, mo met li lor so eritaz, mo met so nom lor la. E, to pe sezi la, Bondie kapav fer tou kalite lagras. E kan ou, inportan osi, kan lagras pe manifeste lor nou, res dan limilite. Si ou ti abitie vinn legliz, ou vinn ou legliz parey. Si ou ti abitie netway legliz, ou netway li parey. Ou pe sezi mwa la. Fer Bondie pou beni twa, pou to kapav kontign lev de Die osi. Nou bizin met sa osi an focus. Beni zot paster, beni zot legliz, kontign fer zot travay. Bondie pou lev zot tou ki la. Mo trouv elevasion dan zot lavi. E li pou vinn bien vit, zot pou trouve. Li pou vinn bien vit. Li pou vinn bien vit. Si zot ti pe servi biye 25, zot denomination pou monte. Li pou vinn biye 2000. Anfin, mo enn bankie, mwa, mo pa pran tou. Nou kapav donn enn lot ilistrasion, me lefet ki mo travay labank, alor, amwin, zot pa interese. Wi, lagras de Die, me azordi, mo pe dir sa parski mo kone ki dan lasal, ena bann nouvo ki mo pe bizin, kouma dir, met zot, met sa bann kikenn la dan trak ki nou ete, pou nou fer, pou nou al kot nou bizin ale. Linportans ladan, aksepte Zezi kouma zot Segner, zot Sover personel. Si zot pa ankor aksepte Zezi, zot ankor kapav aksepte Zezi, ouver zot leker, aksepte li kouma zot Segner, zot Sover personel, zot ne de nouvo, zot rant dan lot mond, lemond de lagras ouver pou twa. E dan sa mond la, tou kiksoz li posib. Tou kiksoz li posib. Pena nanye. Pans enn zafer, lagras Bondie la. Natirelman, kouma mo pe dir, mo krwar ki zot ena lasazes, zot ena disernman, zot pa pou al kokin mari zot kamarad, ni fam zot kamarad. Non, mo dir li, parski dan legliz, nou ena, nou gagn ka sa bann zistwar la. Mo krwar ki zot konpran ki nou pe dir, nou pa pe dir nou pou al kokin labank, nou pou, et cetera, parski lagras Bondie avek nou. Alo, nou pa pou fer bann zistwar ki, non, nou kone ki nou pe fer. De tout fason, amezir ki nou mars avek Lesegner, nou pou trouve se pa neseserman seki nou anvi, seki nou anvi, seki nou anvi. Die ena enn plan pou nou. Zot pe sezi mwa la. Me o komansman, Bondie atir nou avek nou bann needs, nou bann dezir, nou bann soufrans, pou so lagras manifeste ladan. Epi letan sa inn konble, lerla nou pou kapav mars avek li pou so rwayom al delavan. Ok? Me tou seki zot anvi, li pou zot. Amen. Mo pa, pena limit. Mo pa pe dir sa, pena limit sa. Zot pe sezi mwa, sifi zot krwar. E lagras li la. Nou ena akse a set gras par lafwa. Alor, devlop zot lafwa. Wi, ouver nou Labib dan, aster la nou pou akselere inpe. Mo krwar zot inn konpran, bann nouvo la inn konpran kot nou ete. Sa sezon la, se li tom dan Som 102, verse 14. Leve, Bondie pe leve, ena gras, li pe manifeste lagras pou Sion. Yes, alelouya, alelouya. Bon, bann seki pa konn David, se lerwa, zot kapav lir li. Lerwa David, bon, li enn ti touy Goliath, epi li vinn lor tronn. E la, letan li vinn lor tronn, li pe dir koumsa, dan 2 Samuel sapit 9. Si ou ena li, li bon, si ou pena li osi, li bon mem. Li dir, David dir, konpran sa, mo pe montre enn zafer, mo pe koz lor lagras mem la. Mo pe koz lor sa faver Bondie la mem la. Swiv la, parski pli nou konpran sa, pli nou lavi pou alez. Zot tou dir mo lavi alez. Mo lavi fasil. Mo lavi leze. Mo lavi rafresisan. Par lagras de Dieu. Parski boukou kretien avek bann mantalite, nou panse ki parski nou kretien, ayo, nou bizin soufer, nou bizin pov, dimoun persekit nou, pa kontan nou. Manti, lafaver de Dieu lor nou. So, presizeman, persekision ena, me sa persekision, li nanye ditou konpare avek lafaver de Dieu. E sirtou dan sa lepok ki inn arive la, la, lafaver de Dieu pou pli manifeste. So, presizeman, dimoun pou anvi vinn kouma ou. Parski telman bann kiksoz pou pase dan ou lavi. Ok? Wi, mo parl enpe vit. David inn fini vinn lor tronn, so zistwar, li ti konbat Saül, et cetera. Zot bizin lir li dan 1 Samuel, 2 Samuel, li inn touy Goliath, et cetera. Bann seki pa kone, zot lir le liv de 1, 2 Samuel, ena enn parti dan Rwa, dan Kronik, et cetera. Li inn vinn lerwa. Lerla li dir enn parol dan 2 Samuel sapit 9, li dir, David dir, "Reste-t-il encore quelqu'un de la maison de Saül?" Saül, sete sa lennmi la, "pour ki mo kapav fer dibien." Me sa mo fer dibien la, enn mo pwisan, terib la, li tradir fer dibien. Me pa zis fer dibien sa. So rasinn, se, eski mo kapav manifeste lamour Bondie avek li? Eski mo kapav manifeste lafaver de Dieu avek li? Eski mo kapav manifeste makarios avek li? Zot pe sezi mwa la, me li tradir li enn mo la, me so orizinal, li ve dir sa. Lerla bann la dir li koumsa, wi, ena enn kikenn apel, ena enn kikenn dan lamezon de Jonathan, li dir akoz de Jonathan. Les mo explike. Jonathan, sete le garson de Saül. Saül, sete lerwa ki ti move lerwa la, di, si mo met sa an parantez. Ki ti pe rod touy David, ki ti la, ki pa ti servi Lesegner, finalman, li inn al get sortie, et cetera. Li ti ena enn garson ki ti apel Jonathan. Jonathan avek David ti fer enn alians. Zot, nou dir kamarad, me se pa kamarad selman sa. Se enn alians ki zot inn fer. E zot pou trouv sa bann alians la, kouma zot sanz zot zarm, tousala. Efezien sapit 6, sa, verse 10. Les armures du chrétien. Li sanz so zarm. Savedir, zot ti fer enn alians. Dan sa alians la, savedir, seki, kouma dir, an dot mo, to lennmi vinn mo lennmi. Si kikenn vinn bat twa, kouma dir, li bat mwa. Mo pa bizin kone si pa to an tor, to an rezon, mwa. Mo pou al explik li, e tanto li pa pou ena lakaz, tanto li, zot pe konpran mwa la? Li koumsa sa. Lakoz sa, nou osi, nou fer lalians avek Bondie. Lerla ki nou dir koumsa, si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? Ou kone ki bann dimoun ki vinn lager ou la, problem lor zot? Si ou pa kone, nek get enn ti kou, ou ava trouve. Kapav ou pe plore, ou dir, "Ah, Dieu, li pe persekit mwa," me nek get bann dimoun ki persekit ou la. Nek get enn ti kou zot lafin. Nek get enn ti kou, kwa. Ou pe plore, ou pe dir, si sa, nek gete. Seki lev kont ou tonbe sa. Ou pe sezi mwa la? Si li fer konplo, li tonbe, si li fer sorselri ankor, sorselri la revinn avek limem. Parski Bondie ki pou al lager pou ou. Ou pe sezi mwa la? Praise God. Lerla li fer lalians avek Jonathan, zot pe konpran, garson Saül, Jonathan inn fer lalians avek David. E dan sa lalians la, li ti dir li koumsa, kan to lennmi pou vinn mo lennmi, e si enn zour mo fini ale, mo bann zanfan, to pou get zot. Zot pe sezi mwa la? Parski la, David, letan li fini vinn lerwa, li mazinn Jonathan, parski ena lalians sa. Zot kone lalians pa kapav bliye, li enpe kouma dir, plis ki enn serman. E sirtou dan sa lepok la, zot ti konpran ki ve dir lalians. Lerla, li dir, eski pena enn dimoun dan lamezon de Jonathan, mo kapav manifeste sa lamour Bondie la pou li? Lerla bann la dir, wi, ena Mefiboset, ki li res. Li dir, ti ena enn serviter de lamezon de Ziba, bann la apel sa serviter la, li vini, lerwa dir, Ziba, li dir, wi, Segner. Li dir, eski ena kikenn dan lamezon de Saül pou ki mo kapav manifeste labonte de Die? E Ziba dir li, wi, ena enn fis de Jonathan, li pert li de pie. Lerwa dir, kot li reste? Jonathan dir koumsa, li res dan lamezon de Makir, Amiel a Lodebar. Zot kone sak mo ena so linportans ladan. Mo pa, sa paster Anil enn so ladan. Enn sef lor sa bann. Me, taler nou pou get enn mo ladan. Lerwa anvayi. Bon, les mo, zot kapav lir li, et cetera, me les mo explik zot la. Savedir, David inn fini vinn lerwa. Zot pe sezi mwa la? Aster la, Jonathan, avek ki li ti fer lalians la, inn fini mor. Saül inn fini mor. Me Jonathan la, ti ena enn garson ki ti apel Mefiboset. Aster la, Mefiboset, zot kone, ti ena enn lager, Saül toultan ti pe rod, si zot lir, zot trouve, toultan Saül ti pe rod touy David. Toultan ti pe rod touy li. Savedir, letan li fini mor, aster la, tou so fami gagn per, parski vanzans lerwa. Zot pe sezi mwa la. Savedir, letan zot tann dir ki Saül inn mor, lerwa inn mor, koumadir so granper ki'nn mor la. Ki zot fer? Sa servant la ramas ti baba la, li galoupe. Letan li galoupe, li tonbe. Letan li tonbe, piti la paralize. De de lipie. Zot pe sezi mwa la? Savedir, mazinn zot, sa piti la, li'nn devlop enn lakrint, savedir David pou vinn touy li. Li pe sove mem la, li. Apre kelke tan, sa mo kot li ti reste la, Lodebar, an so, li ve dir, li pa ti ena paster. Mo priye ki zot ena paster, zot. Non, li ve dir sa, no pasture. Savedir pena enn landrwa sek, pa res dan Lodebar. Ou bizin enn paster. Ofet, pa get bann paster ki pre ar ou lakaz. Parski lontan kretien dir, mo res Rosil, mo al legliz Rosil, nou priye. Toultan, depi lontan, mo ti dir bann dimoun sa. E mo ankor pe dir li, parski mo, finalman, atraver lezane, mo trouve ki parfetman, mo ti ena parfetman rezon. Amen. Ou pa swazir ou paster. Ou bizin priye Zezi pou donn ou paster. Ena pe get mwa long figir, pe dir, priye. Parski Zezi, le Segner, limem paster de paster. Ou pe dir, mo pa pe dir al sanz paster la, non. Mo pe dir sa, mo pa tro krwar dan bann sanz paster, et cetera. Ou bizin kone ki paster, parski parey kouma ou pa swazir ou, kikenn ti swazir so mama, so papa isi. Sinon, zot tou ti pou swazir larenn Elizabeth pou mama. Me, zot pe sezi, nou pa'nn swazir. Ena bann kiksoz nou pa swazir. Nou vinn la, me nou paster osi, nou bizin priye. E kan Bondie inn revel ou paster, parski li bizin al ankor pli lwin sa. Sa paster la, li bizin vinn ou papa spiritiel. Me pa tou paster bann papa spiritiel. Ena boper tou, mo krwar. Me parey kouma zot pou trouv dan ka Saül la, li ti bizin papa pou David, alor ki li pe touy David. Zot pe sezi mwa, be nou ena bann paster koumsa. Domaz, ankor ena bann paster avek lespri Saül, ki si to ena enn don inpe dan legliz, inpe for, bann la pe rod touy twa. Pa anpes twa leve, pangar, to vinn enn danze. Me pa bizin per, zot kapav atas lespri Saül. Epi priye, kone ki paster, kisannla ou paster, kisannla kot legliz ou bizin ale. Enn fwa ki ou gagn sa revelasion la, pa bouze la. Si ou pa ankor gagn, pa dir, mo pa dir zot sanz legliz. Ena bann kikenn eta al dan tou legliz. Pa sa, sa. Gagn revelasion kot ki legliz ou bizin ete. Praise God. Mo pe dir sa pou li. Mintnan, sa kikenn la, konpran. Parski la, David, li ena enn, kouma dir, li ena enn det anver Zonatan. Zot pe sezi mwa la. Lerla, li dir, al, mo bizin, kouma dir, konble sa det la. Zot pe sezi mwa la. Parski li ti fini fer lalians la, sa kikenn la fini mor. Li, li gagn tronn la. Li vinn lerwa. E dan sa deal la, ti fini dir. Savedir, sito Zonatan dir koumsa, si to fini vinn lerwa, mo pou vinn asiste twa. Me si mo mor, to pran sarz mo zenerasion. Parski la, David inn vinn lerwa, li mazinn so promes ki li ti fer. Lerla, li dir avek sa serviter la, kot sa kikenn la reste? Li dir li, li res dan tel plas, kot pa ti ena paster. Li dir, al sers li. Aster la, imazinn zot, premie minis pe vinn kot zot. Bon, anfin, li pa pe vinn zot, al sers twa. To pe konpran la? Savedir, fanfar pe vini, lasirenn pe vini, boug la dir, azordi li mor. Zot pe sezi la, parski dan so latet, li ti pe sove li. Aster la, li tann dir, bann la, tou dimoun inn fini kone, inn fini met lor Facebook, Mefiboset, lerwa pe al kot, David pe avoy so bann zom kot Mefiboset, e sa bann zom la, se bann zom de ger sa. Savedir, kan zot ti dan lafore, zot dir koumsa, David dir koumsa, nou pou atak tel zafer. Bann la fini antour, zot rant kot Mefiboset, gramatin zot fini rantre, zot fini anvlop so lakaz. Bann la vini, zot pa pou tape zot. Zot defons laport la. Bann om de ger sa. Savedir, boug la kriye, dir, ala mo mor. Lerla li dir, ki'nn arive? Dir, David pe rod twa. E bann la pa pou dir li kifer pe rod twa. Nou ale, pena pou zot. Si to pa le ale la, oh, bann la trap twa, me bann la amenn li, li trouv li devan lerwa. Kan li rant devan lerwa, get ki arive la. David dir, et Méphibosheth, fils de Jonathan, fils de Saül, vint auprès du roi, verset 6. Il répondit, lerwa dir li koumsa, Méphibosheth, li reponn, to serviter. David dir li koumsa, pa per. Parski li ti pe mor avek lakrint la. Depi sezman toulong so lavi, bann dimoun, so servan, ki so loulou, sa, inn dir li koumsa, loulou, sipa kouma li apele la, inn dir li koumsa, aster la fini pou nou. Si to granper ti lerwa, to papa ti pou vinn, ti pou pran tronn, be to papa avek to granper inn fini mor, David ki'nn gagne, be nou fini nou. Aster David inn pran, inn amene, dir li pa per. Je vais te faire du bien à cause de Jonathan. Zot pe trouve la? Seki mo pe dir zot, se pa akoz de nou. Li pa'nn fer nanye, piti la. Li pa'nn fer ni bien, ni move. Finalman, dan enn erer servant, li'nn tonbe, so de lipie inn vinn paralize. Me la, kot li ti pe sove, li dir li, lerwa amenn li, li dir aster la li pe al mor, parski samem ki li'nn tande. Lerwa pou vinn touy nou, lerwa pou vinn touy nou. Li'nn grandi li avek sa, li pe al kase, li al kase dan enn plas kot lerwa pa pou gagn li. Me lerwa inn al sers li. E letan lerwa dir li koumsa, mo fer twa dibien. Zot kone, nou kapav vinn res kot nou ete, dan kot pena paster, me les mo dir zot, Bondie pe apel zot tou. Amen. E li pe dir zot, vini, mo anvi fer twa dibien. Pa lakoz seki to'nn fer, li dir lakoz de ton per Jonathan. Lakoz de Zezi, so garson, li fer nou dibien. Amen. Li dir li, premie zafer, mo rann twa tou to terin. Mo frer, mo ser, restorasion pou vinn lor ou. Tou seki ou'nn perdi, pou restore. Si ou'nn perdi ou lasante, Bondie pe restor ou lasante. Si ou'nn perdi ou lakaz, Bondie pou restor li. Si to'nn perdi, mo pa kone, to'nn gagn laont, oubien to'nn perdi to dignite, Bondie pou restor li. E Bondie pou restor mem lezane ki to'nn perdi, to'nn gaspiye. To kapav vinn mal servi sa, mo pa kone, dan ladrog oubien dan labwason, sepa ki, Bondie pou restor li. Li dir li, mo restor twa tou to terin. Restorasion pou vinn lor zot. Zot tou dir restorasion. Restorasion. E pa bliye, pou sa restorasion la vinn dan zot lavi, zot bizin ouver zot labous. Dan Ezai, li dir koumsa, nul ne dit restauration. Savedir, kan ou dir restorasion, restorasion pou vini. Zot tou dir restorasion. Restorasion. Praise the Lord. Die pou restor zot. Li dir li restor zot. Li dir koumsa, lerla li dir, li prosterne, e li dir koumsa, ton père, voilà. Ne crains rien à cause de Jonathan, ton père, li dir akoz de Zezi sa. Mo pou rann twa tou to terin ki to papa, e twa, to pou manz a mo latab. Zot tou ki la, dan sa sezon la, pou ena enn elevasion pou zot. Elevasion la pa pou vinn de seki ou fer ou pa fer. Pena okenn performans ladan. Ou pou et eleve. Li dir ladan, to manz sur la table du roi. Pa tou dimoun ti manz sur la table du roi. To pe sezi mwa la. E bann kikenn, swa to ti enn prins, swa to ti enn anbasader, me li pa ni prins ni anbasader, non, ni li. Li vinn manz a la tab di rwa. Kapav, pou et eleve la, to bizin enn sertifika, to bizin enn koneksion, me Bondie pou elev twa. Parski so sezon delevasion. Li dir koumsa, lerla li prosterne, li dir, "Qu'est-ce que ton serviteur pour que tu regardes un chien mort tel que moi?" Vwala so mantalite. To pe sezi mwa, souvan defwa, letan lagras de Die pe vini, nou pa'nn renouvel nou panse. Nou ankor pe pans kouma enn lisien mor. Savedir li ti enn rezete, li ti get li mem kouma enn lisien. Parski ler inn apel li, li dir, "Ki to pe fer avek enn lisien?" Bondie pe apel nou. Nou pena sa bann mantalite lisien la. Mantalite servant, mantalite mo pa kone. Non, tir sa mantalite la dan nou. Li ti kapav rat so benediksion la. To kone, parski li pe, ofet, se kler so listwar, lafin listwar, li rat so, li perdi enn parti so bann dibien. Parski so mantalite pa ti'nn sanze. Anfin, li inpe long, mo lir li zot pou trouve. Me, zot bizin sanz, nou bizin sanz nou mantalite. Mo bizin gagn ler la. Pou mo kone, mo bizin akselere. Nou bizin sanz nou mantalite. Romin sapit 12, verse 2. Ofer noumem, renouvel nou panse. Mo frer, mo ser, pran sa Labib la, partou kot ena lagras. Medit lor la pou to gagn sa, parski nou pe panse ki nou bizin fer sesi, nou bizin fer sela. Nou pa merite. Sanz so panse. Lerla li dir koumsa, le roi appela Ziba, serviteur de Saül, li dir, "Mo donn ofis." Oh. Bondie pou donn zot enn, kouma apel sa la? Enn ran preferans. Savedir, pou ena dimoun pou travay pou ou. Savedir, li dir so later ki li ti ena la, li ti paralize, li donn li, sipa 15, sipa 10 serviter. Bann la pou al travay so terin. E kan zot terin fini travay, zot pou amenn sa profi la pou vinn donn li. E li, li pa bizin kas latet ar so manze, parski li pou manz a latab di rwa. Savedir, zot pou ena bann preferential treatment. Vwala, les mo dir li koumsa. Les mo dir li dan nou langaz. Zot pou gagn VIP treatment. Les mo dir li plis dan nou. Zot pou gagn VIP treatment. Les mo termine. Alelouya. Li dir koumsa, to pou kiltiv later la, et cetera. Lir sa. Li dir au roi, ton serviteur fera tout ce que, et Méphibosheth, vwala. Get lafin. Li dir, Méphibosheth mangea à la table, non, avan sa. Bon. Méphibosheth mangea à la table du roi comme un fils du roi. To pe sezi la? Savedir li inn upgraded, li vinn enn prins. Li pa ti ne, li ti fini rezete li. Kinport kot to sorti, Bondie pou donn twa sa grad la. Et l'abondance de la grâce et don de justice fer nou regne kouma enn lerwa. E dan Apokalips, li dir koumsa, li fer nou vinn bann lerwa, bann pret. Savedir, pou ena enn elevasion, to pou al asiz bann plas kot Zis bann lerwa ki asize. E sa, pa akoz de seki to'nn fer, akoz lagras Bondie. To pe asize deza laba to. Lerla li dir, Méphibosheth avait un jeune fils nommé Mika, et cetera. Lerla li dir, Méphibosheth, zot ladres pou sanze. Mo pa kone si zot ti pe res sipa ki Karo Laliane, oubien Karo Kalistit, oubien mo pa kone kot zot ti reste, dan ninport ki trou ki zot ti reste, zot pe al res Floreal oubien kot bann anbasader reste. Get ki li dir ladan. Li dir, Méphibosheth sanz so ladres, li al abit a Zerizalem. Kifer li al abit? Li ti res dan enn bar, Lodebar, so nom la mem dir ou, kouma dir ou fini kone. Li dir, li sanz so ladres, zot pe sanz ladres. Zot pe sanz ladres. Kinport kot ou pe reste, li kav fizikman, li kav spiritielman osi. Zot pe sanz ladres. Kifer? Parski li bizin al manz kot lerwa toulezour. So peti dezene, so dezene, so dine, me li pou tro lwin kot li reste laba. E get ki li mete ladan. Li dir koumsa, il habitait à Jérusalem. Li al abit Zerizalem, kar, parski li pe manz toujours à la table du roi. E li soulign enn zafer. Il était boiteux de deux pieds. Savedir, Méphibosheth, sipa li pe mars kat pat, sipa li pe, zot pe sezi mwa la. So, toulede lipie ti bwate. Toulezour, li pe ris so lipie, bannla dir, ki to pe al fer? Bannla panse li pe al demann sarite. Non, mo pa pe al demann sarite laba. Mo pe al manz lor latab lerwa. Kinport ki infirmite ou ena, kinport ki, mo pa kone mwa, ki bannla pe dir, sipa to tro nwar, to tro blan, oubien to paralize, oubien to pa konn koz franse, oubien mo pa kone ki bannla pe dir. Me lerwa inn invit twa, to pe manz touzour lor so latab. Mo frer, mo ser, ouver leker, resevwar sa lagras la. Pa fer kouma Méphibosheth, so panse ti ankor bloke. Li pa pe kapav vini. Ena enn baraz. Tir sa bann obstak la, parski Bondie anvi beni zot. Nou pe viv dan enn faver de Die. Alor, prepar zot pou ena restorasion, pou gagn VIP treatment, pou zot ladres sanze e pou zot manz lor latab dirwa. Ki lagras, lafaver de Die avek zot, dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mersi, Zezi. Ki Lesegner li beni zot o nom de Zezi. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah.